Bueno, vamos a probar una bocina que acabamos de comprar de la marca G-Box. La caja dice que tiene 20.000 watts RMS, entonces vamos a probar qué tanto tiene de potencia. Les voy a enseñar las especificaciones, en qué nivel se encuentra. Como vamos a conectarle una computadora, está en el auxiliar y no llega ni a los 3/4. El volumen general lo obtenemos a la mitad para checar la potencia que tiene. Vean, este es el equipo. Lo tenemos más o menos de distancia a unos 10 metros de la computadora, 9-10 metros, para que vean la potencia. Vamos a ocupar el Virtual DJ como mezclador en una computadora Mac. Y bueno, vamos a probar más o menos, vean, casi 3/4 del volumen, y vamos a ver qué tal se oye. Se oye bastante bien. Como la bocina está en el suelo, se oye bastante bien los bajos. Ese bajeo, es impresionante. Vamos a acercarnos para que oigan cómo se mueve. Vamos a bajarle. La verdad estoy sorprendido con esta bocina. Realmente tiene una potencia impresionante. No sé cuántos watts realmente sea lo que se está, pero bueno, aquí está la caja que está aquí. Esta es la 20.000 watts extra bajos, las especificaciones que menciona. Y bueno, realmente es una bocina muy poderosa que la pueden adquirir en Walmart por tan solo 2,000 pesos. Yo creo que una bocina de calidad como esta puede ser bastante accesible para la gente que no tenemos mucho dinero y queremos armar un equipo de sonido. Va de nuevo.